Wangpeng 2026, June 31 tiapu ngaolan üwangpa me Manipur me ngohpu Naga kahtalan-e highway ponpu jingne she imanpa me teitoi teilangpu kaiye mong tei yemeipu jingne she iman-e highway block ne mengpu jingne she Manipur me tüo hoinük yangnangpu LPG cylinder shepu tok tüo LPG cylinder me tok 14 tok gram 100 te ngoi she ngohnang shinang tüo te Manipur me sha tüo jing pheitam me 5000 shenang. Hangne she kema imanpa me hokkewepu kaiye hüke ngaipu ngohnang. Tüo hokkewepu nyoi ta gari bhara-o nye ya ipu, ünepa jam ünyu hükepu nyoi te yip onglak konyepalan kepu ngenye ya ipu te hüke-e pheiwanpu ngohnang. Ünepa jam ünyu Manipur me, Manipur government jing yongla hüke-e public lan-e kuhpu 70% nan jinga recover ne mengyange ngohnang shinang. Ünepa jam ünyu 30%-a mantüope ngohnang shinang. Taowa public lan-e hüke-e yong meiye yoi nying nying ke tai-e sokali te pha keme meilak shinang. Yepha kema iman-e wongkangkang me jike taiyange hüke-e yahlak she ipu hüke shingne tamnang. Nyi shepupa me Chang Vetosi Setsang she minpu hüke Chang Vetosi Setsang sha Chang Student Conference u ne iman ngao mepu ngohnang. Hüme iman kong ipa department lüm tengwei she toimei yelingpu jingne she tüo me ngohpu Chang community student lan tüolan-e hüke-e yonge mong te yemeipe ipu ngenang. Iman-e nyih nyih mong te toimei ling tailak jingne she tüo me toilingpu government department lan lüm te iyangki hüyangpoi nyih nyih phayangpoi to toimei yelingpu jingne she iman-e tüo department lüm jing office polak shepu ngenang. Iman-e demand ne mengpu manpha manpha she taowa ampa hei department she kema Department of School Education wangpa me, nyi shepupa me jam no Directorate of Information and Public Relation, lüm shepupa me jam Registrar of Cooperative Societies. Tüolan lüm department lan-e mei she iman-e Chang Student Conference lan-e ipu ke yejepe meiye toi yelingpu jingne she ünepa jam no transfer aoyin taiya pei. Tao transfer tailakpu i leipu ne kahta lei peiyang phei nakshi tailak jingne sheyangki. Ünepa jam ünyu aoyin transfer taiyange jam lei manphapu kahtalan ngoi pei school me tao-a leiye phalak jingne she iman-e demand ne mengpu sokali-e yephapu jingne she iman-e ngaopu te iman-e yoppe topu te sokali-e keksho yengao yejanpu jingne she iman-e tenyih hatüopa yaphan tüopa step te iman-e yaphan-e taipu hüke ngenang. Lüm shepupa me Nagaland RMSA 2016 teachers lan iman-e court me 2022 me hüke-e lawante imante Naga sokali-e tolop khakshu phalak jingne she iwante tüoyang phei me-o wangpeng 4 te ngoi she tüo imante tolop yephape ngohpu jingne she muang-o hüke-e iman protest ne mengyangki chingyang lamkeng te üngwün-e hüme jam ünu yephapu jingne she sha-apa court jikhao me hanghipa phalak jingne iya pei. Taowa lan she nyan shange shotepu sha-apa Naga sokalilan-e lei she leiyange hüyange jam no hanghipa toishao ling tailak pei. Naga sokali yak me hei ngohnang she ünu Naga sokali te iman-e iman jing pi mamshe ülong lai phalak jingne she iman-e ngaopu hüke shingne tamnang. Peli shepupa me teman te meilak tüo sokali toi yetaope ngohpulan te meilak ngohnang. Taowa class 10 tok tepulan jingne she wongpong ngaolan ngohnang. Taowa hangke she ma District Employment Exchange Dimapur lan-e ipu-a iman jing office-a Purana Bazar she minpu Dimapur pu tüopa, nyoijing wangleng tüopa jingshem me ngohnang shenang. Tüome, June 19 nyih, ünepa jam hipak-a, tu ütapu-a, ün lümpa ji tengoi she hüke-a, tok-e hei leilak she ipu ngenang, sheyange jam no. District Employment Officer, hatüopa nehoi ünyu, tüopa, tüo private job, private kam te, teman Naga youthlan te, yong meiye janglak jingne she, üno, taowe mongpha-e, hatüopa, chance tüowante, chance yahlak jingne she. English ngao me opportunity shinang, tüopa opportunity moilan-e yahlak jingne she, iye hüke yangki she ipu shingne tamnang. Hüma jam, tüome contest ne menglaklan, tüo kam te janglaklan-a, wangpeng 18 üpu-a, wangpeng 32 pa tepu kahtalan wongpong sheyangki. Tüopa private sector me kam ngaipu-a, kam 200,000 tok te ngai ngohnang shenang, sheyange jam no, BPO company, Bangalore me ngohpu shenang, tüopa company me hüke-a, kahta yampu ngenang, tüo jingne she. Aoyinne, tüopa kam te janglak jingne she, mong ha te yapei, hatüopa, June 19 me, Dimapur ngoiyange, apu taowe, shemelam pe ke, shinge, yahlak jingne she inang. Nga shepupa me Confederations of Nagaland Chamber of Commerce and Industry lan-e ipu-a, Naga sokalilan-e tobacco, tüo cigar hei ünepa jam ünyu, talab üno, Rajnigandha üno, signature kihpu, tüo polak jingne she iwante. Hüke CNCCI lan-e ipu-a, tüo India me FSSAI she minpu ükhung ngohnang, department ngohnang, tüolan-e approve ne meng pei, tüolan me, tüo pan masala hei üno, tüo pan masala she short me in general me nang, tüo signature hei talab cigar kihpu, tüo li, tüowa hüke-a, tüome license ngohnang ja, ünepa jam ünyu, tüo kaiye, hüke-a kahta te, meyange mengpu, poison hanyang phei yenang ja she, hüke-a CNCCI lan-e, hükepu ngenang sheyange jam no, mapu, community, ükhung ükhunglan te, iman-e ipu-a, CNCCI lan-e ipu-a, lo-a yoi yak me yeyahlak jingne sheyangki, hanghipa toishao te ling tailak ngoh yapei, üwao tüoyange, meiye üwao tüoyange, linglak jingne she ipu, hüke shingne tamnang. Wok shepupa me June tarik 26 nyih, Nagaland me, tawai langshai hahpu, kahta üpu wa meyang yanglak jingne she, Nagaland Police lan-e, hüke-a, yaphan ja yahpu ngenang, hüme, kilometer 5 nan jing, hüke-a, kemok weipu, phatpu weilak shepu ngenang, Kohima me, sheyange jam no tüo registration-a online me yahpu oklak shepu ngenang, ünepa jam offline tüo nyih, hüke, yahpu oklak shenang, hüme, 6 bajipu-a, 7 baji ipa te, tüome registration shemelam pe nam noyange, hüke, phalak shepu ngenang, hüme, phatpu me wangpa ne ngaipu kahta te, 5,000 phalak shepu ngenang, sheyange ne meno, second ne ngaipu te 3,000 phalak shepu ngenang, tüo jingne she, teman Konyak kahtalan-o, pete nyüohu she, ünepa jam, teman Konyak kahta first, second ne ngai kema, first te taowe ngin 1,000 phalak, sheyange jam no, second te tao ngin 500 pha mao she, teman Konyak kahtalan Kohima me ngohpulan to, pet nyüohu she, üyi khao mo üjang hapu, hüke-a, taowe ken-e taipu, taipu ne hüke-a, tao üyi khao mo ke pha mao she, hüke janpu, shingne tamnang. Wok shepupa me, June tarik 16 üpu-a, June tarik 19 nyipa me, Naga kahtok North East kahmüklan te, wai kei kepa nangki shepu ngenang, hüme, ükan lili te keilak yeje, üwei nyoijing te keilak, üwei nyoijing te yekeilak, tüo jingne she, hatüo kahta yeng angpu, yengyin yengphan te mokpu, kantinglak jingne she hatüo itamnang. Nyit shepupa me, kahtoknyu yashan yale she, lin hat jing meipu, shemei yao mapu me, nyit ja i lüm peli nga wok nyit she ipu me, India mo omyangki sheyangki, üwangpa ne Guwahati pu tüo len hatjing, she me yao mapu me, ka airport nyit tengoi she, wanglen hatjing nyit tengoi she lipu mong me omyangki sheyangki Guwahati airport-o, sheyange jam üno, Bombay me ngohpu, Mumbai me ngohpu, tüopa airport-o omyangki she ipu, teman India me airport nyi, hüke omyangki she ipu, hüke shingne tamnang. Tat shepupa me, Airtel, hüyange jam üno Jio, hüyange jam Vodafone, hüyange Idea she minpu India me company peli tengoi she ke-a, teman mobile me hanlak sim company lan ngohnang, tüolan te India kahtalan hüke yoppe toyangki, hüwante India kahtalan ipu-a, simple phone, tüo smartphone yeju, tüo keypad phone üjoi ha, tüopa te recharge-a, net pack pheipu yejepa, khali SMS hei no call ne menglak, tüopa pheipupa, hanyange lingkei she, hüke-a, tüo sim lingpu company lan te iwante, tüo company lan-e lanyangki sheyangki, hangne she kema, tüote India kahtalan, public lan-e mong te yemeipu ngenang, hangne she ma i internet use ne meng keypad phone jonpa na, hüyangpoi, hüke-a, teman smartphone jonpa ne, recharge ne mengpu ke iman-o menglak ne ngaipu jingne she, hüke-a menge peiwante, public lan, shaoshi yatengpalan hüke-a, loss pu te mong te yemeipa, India kahtalan-e, phone company lan, sim company lan te, hüke ipu, shingne tamnang. Tu shepupa me America President Donald Trump-e ipu-a, Iran lan-e nuclear bomb tüo yelinglak jingne she, tüo dismantle, tüo khoipaiye lan-e menglak jingne she mongyangki sheyangki. Hüyangpoi, Iran lan-e ipu-a, tüo MOU sign ne mengwante, MOU sha Memorandum of Understanding. Imanpa me hüke-a, tüo MOU sign ne mengwante, June 19 nyih hüke-a, tüo iman-e linglak nuclear linglak jingne iman-e toinan tamta angpu, tüo yemenglak hüya menglak tüowa, June 19 nyih ilak üno hüke iman-e ipha pei she ipu hüke shingne tamnang. Ünepa jam ünyo Iran kahmük hüyange jam üno nok phante yao jong mengpu jingne she America 300 billion dollar hüke-a phalak she ipu-a taowa ütinga she America jing Vice President te tongwante i-o she janyangki. Hüyangpoi aope Donald Trump te tongyapei taowa fake news üja, taowa lo lampu üpang üpa üja she iyangki she ipu hüke shingne tamnang. Ünepa jam ünyo Iran jing hüke, Iran jing President ipu-a hanghipa Iran ne mongpu kih-a, Iran okpu tüopa war-a America phei hokpu-a, taowa Iran ne mongpu kih-a sha tengoi she kemnang shepu ngenang. Tüo kaiye Middle East tüo Bible me ngohpu ching min country lan leppu ja me Egypt ünyu shemlam pe Saudi Arab tüolan Iran kihpu tüopa i khao me lei jeipu ja ngailak she Iran jing President ipu hüke shingne tamnang. Ünepa jam, chingmei wangmei jingne she America hüyange Israel ngao ngohwante Lebanon she minpu tüopa nyoijing tüopa kahmük te Israel lan-e bomb me kepyangki sheyangki, taowa imante pokke nopu jingne she drone kaiye imante kepne she, Israel lante kepne she, hüke pu peiye hüke imante toi teipu jingne she Israel lan-e hüke kepyangki sheyangki. Hüwante Israel me ngohpu sipai yongpa ipu-a America tahok takep she wei yekeplak kiji. Ünepa jam no iman-a America jing ünaowa je, yaje kema America jing subject ja yeje. Iman-e pon hu ma pon, ep hu ma eplak ki shu ja. Imante pokpa pokpa country te, iman-e kushi te keplak she Israel me ngohpu sipai yongpa ipu hüke shingne tamnang. 10 shepupa me EU President, European country lan jing President ne ipu-a, Iran te iman-e sanction lakaiya ngohpu. Sanction lakaipu shi ma tüo country me hangwoi saklak, ünepa jam no, iman country pu yeyaolak, shakoi shaklak she ki tin tampu te ipu ngohnang. Tüome European country jing, country lan jing president ipu-a Iran te iman-e sanction lakaiyang ngohpu, sanction ne menge ngohpu tüo lan tamlak hüya, yelan tamlak tüowa Iran hangke jong ya taiklak-e. Lepu jam imante lopu hüya üting iman mongjang meipu haopu-a, minhok shipa mongjang meipu haopu-a, haopu-a lopu ya üting. Tüote tok hei leiyange iman-e sanction lakaiyang ngohpu hüke anglak shepu hüke shingne tamnang. 11 shepupa me Russia lan-e air strike hoklan me hüke keppu pumela-a keppu kaiye Ukraine me ngohpu yongnok ütao ütao yonge mengyangki sheyangki, hüme kahta li mahpu-a sha te ngoi she kahta peli lipu ngaolan peipu hüke shingne tamnang. Hüme G7 meeting France me ngohwante G7 she me Group of Seven shepu ngohnang. Tüome country nyit te ngoi ngohnang, hake yongpu country lan kahtoknyu me country tapa nyit jemwante Ukraine hei ütao Russia president phei ngaolak she Ukraine jing president-e iwante Russia president-e tüote reject ne mengyangki shepu hüke shingne tamnang. Tiapu ngao halan.